Borok sao, wngko twi kwrwi twi rinai, current kwrwi current rinai. Tongna hinjaka, buna hinjaka, tei onyo birodhi party rok bai chwng kubo kutuya, chwng bongno vote riwi, chwng bongno par khai horo. Ta chwngno borok chwngno kum kum naiya. Neta mo saka, chiyang phaine phidi, wacha hai thangka, borok nai thangka, kasuwi nai thangka bo lamano. Borok aphuru rina hinwi sai kalango, tabuk kunu khus pata kwrwi. Chongmani swkang kok ri kabumani pogwi thangjak baikha montri, EM, MLA rok. 7 number Simna kendroni bising khopjak Twisamukor ADC village Gos amchaini lukurok salkolok romwino kokoi mokoi lama twi hapung hatai bakhok laiwi kuani twi nwngwi ma tonglaio. O kami amchaio tongo jotoi khung 35 nok nukhung. 2023 bisini Bidhan Sabha chongmario Tiprasarokni hamkrai khainai hwnwi TTADC haphango phaikha Tipra Motha. Abo haikheno Tipra Mothani kwbangma candidate rokbo haino tabuk MLA wngkha, baksaba montri wngkha. O amchaio tongo montri Biswaketu Debbarma, tongo ADC ni EM Robindra Debbarma. Kami amchaini lukurok tabuk borokni bwkhakno kha dumungni kok sawi tonglaikha. Borokno wairwi wai samani yagulobo, chongmani swkang kok ri kabumani yagulobo, tabukbo o kami amchaini lukurok nujre twi kaham ma nungya, kok rwmani biyang thangkha, swngmung tisai tonglaikha. Tabuk Tripura haphango tongo BJP, IPFT, Tipra Motha haphang. Tipra Mothani tongo khoroksa montri, TTADC haphangni tongo khoroksa EM. Yokliya wngwini tabuk khe tong kosong lukurokno khukma khenglaikha. Amchaino twini jwngjal, buphur bai yakongno sawi tonglaikha. Aswk simiya DWS tei haste haphangni thanibo Gos amchaini lukurok twini jwngjal yakwngnani bagwi koimung bwlaibo rwkha. Tabuk o koktwma nukmani yagulo montri, EM tei DWS ni mokolo do nukjakno. Buphuru ba borokni twini jwngjal yakangno. Obo haini bwkhakno tabuk kami amchaini lukurok mokol longlaijak, naisinglaijak. Phainai salo ADC haphang, haste haphang, bobo hai yapri sano, EM montri, bobo hai yapri sano, naisingwi mokol longlaijak tong kosong lukurok. O amchai Simna, 1 nong Simnani bising kalaijak Twisamukor ADC village, obo tamo kamini mung? Gojopara. Gojopara. Nokno chongmani swkang khe tamo rok kok rok twi kwlang kha emne? Borok sao, wngko twi kwrwi twi rinai, current kwrwi current rinai, sao borok. Wngkha chwng saka chairman no balokha, wngko tabuk pai ko 5 bosor pura opor wngkha, wngkha bosor manano, manano, manano hwnmani, bo manano, manano, manano bo chwng saka norok rimai khe chwngno hajira phano rihorwi chwng taisa kuthuk phang khora hinwi samani borok, abo borok chini kokno kok khaya. Hwnkhe bar bar saka hwnkhe chwng neta mo saka, chiyang phaine phidi, wacha hai thangkha, borok nai thangkha, kasuwi nai thangkha bo lamano. Borok aphuru rina hinwi sai kalango, tabuk kunu khus pata kwrwi. Borok obo hai khe sai kalang simi thang. Hwnkhe borok vote gana simi, vote, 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 phaidi, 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 tla hwnkhe chwng khe rwio, wathang khoi hora khe lengwi bui bai hinjak twi, hinjak twi wngkugwi. Tongna hinjaka, buna hinjaka, tei onyo birodhi party rok bai chwng kubo kutuya, chwng bongno vote riwi, chwng bongno par khai horo. Ta chwngno borok chwngno kum kum naiya. Bita. Emne tabuk khai wngwi ma tongo. Twi. Twi. Chwng masa manthokya, chwng o ayang boni ayang oro se ma thango. Ngo chwng oro twi, chwng oro nungmani twi kulukya. Ranai thango, i nahai nai je sago malai kwlaijak, chwng obo ma tukuo. Kosto khai chwng omtwi khe ma tongo ta. Chwng masa ma nungya, gojo rogo ma thango, ayang harung rogo, buini kua rogo ma thango. Chwng twi kwrwi wngwi ma ma tukuya chwrai rogo, tukukha hwnkhe bwsak mothokjagwi wngwi thangmaio. Sak hamya kwlaio. Sak hamya kwlai thango, tabuk kwlaijak. 40 ba 48 rok tongo no. 48 family na? Ontor tongo no. Bo bolong bising kwlai? Sebo khe Hejamara. Ponchayat khe? Ponchayat khe ko Twisamukri. Twisamukri. O parani mung khe Gojo? Chini Gojo. Nini mung? Ani mung khe Porphulo Debbarma. Tamo rok khai tongo emne? Ang ko kam khai tongo, ko buini hajira khai chai tongo. Hwnkhe ko bui hajira omtwi hok pai omtwi ma hogwi yo. Obo hai khai chai tongo ta.